Den kuadro di profeshonalisashon di FCVR, sigur ta hopi nesesario ku e team di FCVR tambe ta profeshonalisá. Nos ta konta awor akinan ku tres shelter medewerkers ku ta traha den shifts di 24 ora, pasobra nos shelter ta habrí 24 ora. Sin embargo, nos mester di shelter workers nan adishonal ku ta ekipá tambe pa por deal ku e klientenan, e tipo di klientenan ku nos tin. Verder nos tin te awor akinan dos social workers ku pa e kantidat di kasonan ku nos tin ta net ok, e workload ta net ok, pero nos ta wak, nos ta premira ku e workload ei ta bai krese. Dus ideal ta pa nos tin un social worker mas. Nos tin un vakatura habrí awor akinan pa un program manager, ku ta esun ku ta enkargá pa desaroyá, liderá i ehekutá nos programanan di aftercare. I nos deseo ta tambe pa nos tin un in-house psikólogo. Awor akinan nos ta huur in un psikólogo. Nos ta akomodá òf nos tin un fasilidat di 16 units. Esei ke men ku pa operá 16 units in terms of koriente, awa, noem het maar op, nos mester di fondo finansiero einan pa karga esei tambe. Dus e fondo di supsidio ku nos ta hañando awor akinan di gobièrnu no ta sufisiente pa en todo kaso realisá lokual ku e vishon i estrategia di FCVR ta na e momento aki.